Hello everyone, Tropic Assam here. Aru aji laga video tu India te etia ekta ekdam burning issue chuli ase. Aru etu ki ase koile vote chori koi kena etu issue chuli ase. To aji ami etu Nagamese te apni khan ke explain kuribole ase. Jua sal ami khan Lok Sabha election kurishe April 19 pra June 1 tak. Etu approximately 2 months, seven phases te etu election kurishe. Aro etu piche te bi state election bishi ahishe. To ama khan puila pra bi doubt aro suspicion thaka to BJP continuously Lok Sabha aro state election jita to etu ekdam ekta suspicion to thakishe. Hoile bi jua sal la election aro etu state election, following state election piche te ami khan doubt utha to Lok Sabha election June te khotom hoi kena Maharashtra election November te hoishe. So within 5 months, approximately 40 lakhs new voters inclusion hoi jaise. To ami khan imagine kuribo pare, Nagaland te total population hi 20 lakhs bi napunche, aro tate approximately 40 lakhs new voters etu addition kura to ekdam suspicion raise hoi jaise. To Congress pra Election Commission of India ke demand kura to readable, digitally readable rolls etu provide kuribo kishe, to etu tahan deny kuri dishe. Aro CCTV footage bi tahan delete kuri dishe. Tate pra ami khan suspicion to raise hoi kena sob jaga te check kuribole to ekdam digdar, etu physically kuribole. Kile mane etu ECI pra digitally etu manga to dia nai. To ama khan la Bangalore Central Lok Sabha constituency te etu tate pra Mahadevapura assembly segment etu choose kuri kena tate pra etu investigation shuru kurishe. To ami jua bar bi koishe, Nagaland te to ami khan ekta Lok Sabha seat howa pra 60 assembly constituency pra hi ekta Lok Sabha constitute kore. Hoile bi bahar te to tahan voters bishi ase, etu pra pasta, choita, satta, atta, five, six, seven, eight, ena pra assembly segment pra ekta Lok Sabha constitute kore. To etu nishina Bangalore Central Lok Sabha constituency te bi satta assembly constituency ase. Tate BJP pra 32,707 margin pra jitishe. To ami khan tate 6 months intensive etu investigation kura to ami khan la findings pa to 1,00,250 voters, fake voters etu addition kuri na thakishe BJP pra. To etu kenaka etu ami khan break up kuri ase koile to, tahan kena addition kurishe koile 11,965 to duplicate voters thakishe. Ekta manu charta pasta jaga te etu taila nam pa to. Aro etu ekla nohoi kena, etu manu, same manu, not just in Bangalore, hoile bi Varanasi te bi, Lucknow te bi, alag state te bi, alag constituency te bi pala etu aman findings paise. 40,009 cases to fake addresses. Address na thaki kena etu voter list te nam thaka la. Aro baba la nam te, baba la nam nai, aro tate random alphabets A, C, J, D, X, Y, H, H, G, A, S, F, ena na andaz ena fake addresses 40,009 cases paise. Aro bulk voters in single address, etu 10,452 cases paise. 70, 80 manu ekta ghor te etu address ekta te pa laga etu cases paise. Aro invalid photos 4132. Etu manu verify kuribo naparla, kun ase ki ase najana laga etu fake invalid photos khan etu 4000 cases paise. Aro 33,692 cases tu Form 6 misuse kura laga. Etu Form 6 tu ki ase koile tu first time voters, mainly 18 to 21 years of age khan karne etu form tu tahan voter list te inclusion kuribole etu form tu de. To tate asurit ekta kotha tu 90 years plus manu khan bi etu Form 6 misuse kura la dikhishe. Ekta example tu Shakun Rani, age 70, tai etu bi Form 6 te dui bar first time voters koina etu ami khan dhuri paishe. To total te 1,00,250 fake voters etu dhuri paishe ekta assembly constituency pra. To tate Bangalore Central te seven assembly segment te choita te Congress pra leading kurishe, aru etu ekla te hi Congress trailing kura pra etu BJP jitia la ami khan dikhi paishe. To etia ami khan investigation kurina ja to Haryana te bi same case etu pai ase. Ami khan eight seat pra government form kuribo para nai, BJP para etia government kuri ase. Tate swing vote more than 2 crore voters te, eight seats te 22,779 e margin thakishe. To tahan ekdam systematic pra manipulation etu kuri kena ahi ase. Aro etia ami khan la findings opor te etia ECI ke etu digitally readable rolls ami khan ke dibi, ena hoishe koile ami khan BJP tu 70 to 100 seats te manipulation kurina jiti ase, etu dikhai dibo, proof kuri dibo koina ECI ke demand kuri ase. Hoile bi ECI ekdam adamant ase, tahan etu nadi ase. Etia Bihar te Election Commission of India para Special Intensive Revision koina SIR etu chalu kuri dishe, aro systematically opposition khan la jaga te voter thaka khan exclusion kura toh systematically etu tahan start kuri ase, aro BJP ke advantage dibole etu kuri ase. To naam thakile bi hatai dia, naam thakile bi morishe koina etu exclude kuri dia la etu ami khan dikhi pai ase. To opposition khan etu ekdam strongly etu against kuri ase, aro aji Rahul Gandhi para Tejaswi Yadav la constituency te satta voter, satjon, tahan tu morishe koina Election Commission of India para tahan la voter list pa naam exclude kuri dia aji tai para tai la ghor te dinner khilaishe. To ami khan imagine kuribo pari ase, etu BJP aro Election Commission tahan mili kena etu vote chor kuri kena kena power te ahi ase, etu ami khan understand kuribo pari ase. Etu para nationwide te Congress ekla nohoi kena opposition party sob mili kena etu tu thik nohoi, election tu fair thakibo lage, ena hoi kena etu fight kuri ase. To apni khan bi etu fight te democracy karne etu fight kura tu apni khan bi tate support kuri dibi kena ekta request kuri ase. Aro etu support kuribole ami link di ase, tate apni khan sign up kuribo paribo, nohoile bi apni la support etu register kuribole ekta number di ase, ami tate miss call dibo paribo apni khan. To etu ami khan collectively kun kun party hobi, kun kun political party hobi, kun kun power te ahibi, kun hoi, hoile bi fair means pa jiti kena ahile etu country karne bhal hobo koina etu ami ekta aji video banai di ase. Apni khan morom kuri na ami number dia aro link dia te tate apni khan bi register kuri na India to ekta strong democratic country banabo lage koina bhabna thaka to tate support kuri dibi kena request kuri ase. Thank you.